Nokterang polling station along APHLC asong kangdang amei kangnipon. Lakha 8 Hamren constituency arlo Nokterang polling station along Aru achiklo niphai 28 arni APHLC asong pen kangdang mate vote kerek amei kepamanpon. Lasonsi Linchika, Sumopong lapen Nokterang polling station kethom arat chingrumsi APHLC ning kachethe abangphu bangphi atum arat chetursi APHLC asong kephaiponji aphan chethan cheparepon. Labangso APHLC kangdang amei along kadokave bang 21, BJP pen bang 20, Congress pen inut atum APHLC asong along chepokdun. Hamren pen Birso Arnoti, Kimi News, Karbi Anglong. Kum thangjang ila. Non koson Karbi Anglong ma theklong la ke, lason pare kali tin ke la. Arpun thangjang ko. Ate la arpunji abang lahelo. Halabangso arni pen dak kachari longlo pu arni pen abang ke Karbi Anglong arlo ke bang aphansi an-van kethak nanglang, bang aphansi itum esok pun pen esok kethak nanglang pu abang ke klem dulu. Do-an ave an aksi tame lake dak emethang arat aphansi itum ke koron kebak ko, emethang arat aphansi dak tolong dulong ko. Klardak lo. Lapen anpar sitame, lapen anpar sitame dak nelitum monit atum adon tin aphan kosonsi a-income kapadoji ma. Atum amonit atum kereng abar sai ave a-income ave tengtang ke isi hamphang ke ibi ni de. Laso hamphang kemesenji aphan abang ke kereng abar sai abang ke lake ibi ko. Lapen nelitum akemang abang ke lake William Jackson hai lake, mane Karbi Anglong asong ko sini lake mati. Kangni pen abang ke, isi abang ke, kecheng isi abang ke, Bangli ta long tang ke, kona so parok so amen ma kala ke han. Lapen longle apatta, contract, orang apa sai, business license, so lok, sima ikan yang tuan bang kala ke han lak bang kona so han. Satu kata ta, dak ini saya hormat. Lapen ini bang ke hemprek, hemprek ko lam lang. Hemprek kehang ko kali. Nelitum asong pen abang ke arpong turpring hemprek kehang ko bang. Bola bang. Arpong turpring hemprek kehang. Aphrang so aphrang hemprek kehang ko kali. Thangko longle ke dojoi. Thangko longle ke dojoi labang kali. Thangko longle putangte an suthik. Asi kir thui aphan abang ke nelitum abang ke labang. Lapen dak council along tame, dak assembly along tame, lapen ha parliament along tame, hur pisut dut, dak Karbi Anglong arlo akar-i kopi ma pu India aso atum sini lap ni. Non ye kehang pame kali dari posi, napang kre gitu. Sini pame le jatuh. Lasi, nelitum arpong turpring si hemprek ta hangpo, lapen halaso along abang ke, rat atum sitame dak, la kedamtang atum hemprek kehang pame me doni non abang oi pon atum sido, lasi laso non abang nelitum aning arlo hemprek pu alam karjulong pen isi pu aning kachirung tuye aphan. Laso abang nelitum chirungji aphan body aphan non ke. Rat aphan kajinso thek pulotangte labang ke, amethang aksi ada chepangtu chot. Amat arat aphan lang de dak aphan aphan de kang lain de. Rat asong jap pulotangte amethang le ave sita. Rat aphan abang ke nangli, kon koni jinso konji pula bosong si banti. Rat asong jap. Ning thilo kali ning thil si khangyang lo dak Hamren non along pen pasi. Lapen nelitum isi, isi lama chini. Hamren arat aphan isi, nelitum beta pu bom bom lo. Karbi Anglong non pini arni ato kan lo Karbi atum do-an ta. Tribal kedo-an ta, dak Hamren along si kelang song lo, Hamren arat atum isi si kang sai ma kena si pale si ma, kelang song lo. Lasi non isi kachesong abang dak Karbi Anglong arlo, la, lang atum, lang lethot, duk atum abang duk lethot, la isi lo, lapen hini abang ke dak abang, amethang a-Karbi akhei, amethang tribal arat aphan sitene buk si panung suk si ta abang ke si kena aso aphan, ane kepaphi, isu ke rapi ur abang aso si Karbi, lapuson, tongja tongja, ta Karbi Anglong along pen katerekji aphan, kapapraiji aphan abang ke, dak Hamren along pen si athir abang ke chelonglo. Dak Hamren pen si athir chelonglo, lapen laso athir ke Karbi Anglong aso kan si lake tumthup lo apot, laso athir abang ke kapameji aphan ke dak Hamren pen jakong chelonglo, lapen laso jakong pen si Karbi Anglong aso kan ta, laso lahai bi athir abang ke pamepon. Lasi mo anisi Karbi Anglong arat kedo-an, Hamren arat aphan choro vekji pusi neli ningje. Lapen laso kachoro vekji aphan abang ke neli tame keklem abang bor-i pon pameji pusi labang ke. Dolamara along don 100 sose BJP ahemtun atum Congress along kachepokdun. Kedamtang arni BJP asong aphan BJP longle pu kangkataram atumsi Aru achiklo 28 arni puthot BJP go back pusi angtaram dunthu. Election apor lote monit atum ihin dunrup ihin dunrup ajutang keklang. Aru achiklo niphai 28 arni Dolamara along Congress atum kedengpon mass joining aprogram along Madhusa Langne President DMCC pensi mei chariponlo lapen Bhimson Rongpi Secretary DMCC pensi alhi pachiniponlo. Mei dobom ahut Congress candidate Rajen Ingti lapen ex EM Roton Ingti atumsi bang pharo apotsi BJP pen kachepokdun atum aphan dengponlo. Mei along kachetongdun atum angno BJP akechokche aputhak rat along jaipon lapen Richard Tokbi aphan paremsi Congress candidate Rajen Ingti aphan pahailonang pusi lamthe jaipon. BJP asong pen kachepokdun abangphu Wilson Bey sita Richard Tokbi aphan aning kangsamse alamthe rat along jaipon. Alangli pen kaningjepon ke Richard Tokbi ke CEM along dunkri apotsi constituency arlo kahumri damji apor ave. Laso ajok longri konsi kachingthur nangji ma chingthurdundedetlo. Lasi nelitum Richard Tokbi keklem kememe ajok BJP asong pen che-osi nelitum Congress asong along nangchepokdun nangkoklo pusi ningjepon. Halapu sarpimar atum sita nelitum BJP asong along kedodun ningkan pho dolo sita kachingthur amo kelongdunde lapen party isi angbong sita nangkephlakdak pen apot nelitum BJP aphan vote pipelo lapen Congress aphan pahaipo pusi ningjepon. Congress candidate Rajen Ingti aphan lamthe karju ahut nelitum ning arongpik athe bang pharo apotsi armu BJP asong pen che-osi nelitum Congress asong along vanglo. Anparta P Dili ex chairman KNLF, Ran Rongpi ex chairman KPLT sita nelitum along vangpo puta nangthandun. Lapen kelik jongsi hai pulote economic development lapen ahoi aputhak pachunji pusi ningjepon. Kaziranga pen Thomson Terang, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Accha sir, pini la don 101 sose atum Congress along nangchepokdunpon, nangli ko-an ning arong? Neli ning thepiklo. Lapen ke pini lason meme program nelitum deng lapu an armu pen dengponlongji pu nelitum matha damde. Lake la nelitum aphan isi me-o ahirjume pusi nelitum chemathalo lapen ke kehaiji angring abangke pidunlo. Athe hala MLA election ahut ta nelitum adicho a difference. Lapen ke angbong ta nelitum enang an pajoinlo. Media pini nelitum pipe ahok. Seta nelitum methang jongjong pen, program jo ekrim pen. Aso ta prai pharo som piba pini nelitum pajoin tanglo. Lapen ke pini ta ongdung amonit si nangkejoin lake nanglitum kadokave theklonglo. Prai bang 400 amonit ke pini join tanglo. Lasi laso ateng pen nelitum nelitum haiveji. Lapen ke aru nelitum mondol hoi pen ta ihin ihin kedamji aprogram ta dolang. Halaso program uta aru belek belek atum ta nangjoin dunji angring sedung lang. Lapen ke ongdung a-leader atum ta neli tiki kethan longlo. Alanglitum kadokave ta neliphan support ko. Lake kardang alam ta si alanglitum ta 1-2 tarik pen kadokave ta jelangpet pensi nelitum klempo lapen ke alanglitum ta nelitum nangkedamdun pensi alang alang meeting sa pen alanglitum kardang pen ako. Lasi neli ning thepa lapen ke la pini a-message abangke mesen a-message lapu ladak Duarbagori ta kali. Nelitum la Karbi Anglong adang pilong ta damji pusi neli kematha laso message abangke. Lasi ning theu neli haivekji pu lasi neli ning matha lapen ke pini jitu nangkejoindun anuttin akorte angjir atum ta haivek nangji, klemvek nangji pu a iba do, hai jitu alanglitum klemvek. Lapen ke BJP asai kimi Koilamati along kangpupon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati along BJP asai kimi kangpupon. Nilip constituency arlo BJP party pen kevangji MAC kelik along keklem kedam kemesenji aphan lapen kachingki kachingvaiji adim Koilamati along Aru achiklo niphai 28 arni BJP asai kimi ingpuponlo. Bangso amei along Congress APHLC aphan kekroi atum amethang asong aphan ning kachethe kavedet ajok penang an BJP asong along chepokdun tanglo. Bangso amei along MAC Pobitro Rongpi lapen Deopani constituency ex MAC Mukut Mahanta chetongdun lapen ongdung amulok atum chetongdunsi mesen pen sai ingpuponlo. Chokihola pen Philip Tisso, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Pini Degrum PS angkang, Degrum Booth Committee office ingpuponlo, lapen labangso a-booth committee election mo 8 tarik an ta dobomji. Pini ongdung arat, Degrum arat, khei kurun, bok kurun pen damlo, jirpo jirpi kadokave alangtum vangsi itum aphan ning nangpathidun, lapen ning arong pen labangso office nangpudunlo, lapen non thu kedamtang itum a-election along Degrum a-PS a-result me-ove sitame improvement do, lapen non thu abangke Degrum a-PS ke high back. Ante sana pini an nangpan office an nangpupon long, non kedang diri sana sama. Non ilitum along tin ke office ave, sitame dhoro Koilamati along isi ladak area thetan, ladak long nerkep a-PS do, lasi itum along tin ke itum office bi un-e, lasi ladak ke isi center pulo, Chokihola pen asap helo chet apotsi ladak isi office dolo, lapen Chokihola along isi office dolo, itum hala ke Election Management Committee office lo, lapen hala pu Merabheti along isi office do. Kadokave non amat ke Longthom pen. Ante saman ke nangji election duty nangji chahai ponji aphan nangli ning asang tha pen ko-an avote akhai do ning asang ponji aphan nangli. Neli ning kethe do, lapen Nilip arat neliphan kanghon do, lapen BJP keklem kedamtang ningkan pho angbong BJP sorkar pen rat aphan keklempi tovar dolong heihei lapen atok anu ongdung itum development akam klempi longlo, lapen ongdung arat pen BJP aphan kepahaiji aphansi discipline si dolo, lapen ongdung avote pensi neli pen haiji.